vous avancez. Ah, accident. Ok. Allez, vous avancez. Ah, attends. Comme je suis maladroit. Heureusement, je peux l'arrêter. Heureusement qu'il y a les liches. Allez, avancez. Je suis maladroit. Hein. Ok, c'est pas grave, tu vas la voir. Non, à gauche, gauche. Allez, en avant. En avant. Vous mettez côté tous les deux. Vous mettez au milieu de la scène et je vous suis. Vous allez bien droit. Vous n'êtes pas au milieu, vous n'allez pas vers le milieu. Remettez-vous au milieu. Remettez-vous au milieu. Non, là, tu ne fais pas d'alternance. On s'en fiche, là, on se concentrera pour Nathalie. Allez, stop, pourquoi tu On est presque sur le grand bras, hein. Grand bras, oui. Le grand bras, il est là. Il est là. Papa, tu vas vers qui?
C'est bien, Tom, c'est très bien. Allez, Fantin, aide-le à corriger. En fait, c'est eux qui ont tout droit. Allez. Ouh là là, Ouh. c'est un peu trop fort que ça. Ouais. C'est bien. Hein. Quelle maîtrise. Yeah, give me 5. Regarde ce que Nolan il a inventé. Il a fait quoi?